Dak anset apot nelitum abangke kaphere aning masi avedetlo. Apotsi nelitum ke kechohang kechoar-i ta kali. Council atum ning hangte nelitum aphan kaphere adovai nangpitha. Nelitum dojoipo. Nelitum ladak pini kevang, banghini kethom kevang nelitum la kali. Mane aparok abang vangra Karbi aphan nanglangrem ra, nang arbudun roprop det thapo ba. Athe nelitum labangso sentiment do. Labangso along le phelang nelitum aphan athi-et apot nelitum ning kipung do. Lasi don atum, ilitum Karbi Anglong Karbi arat atum aning isi pen kedo nangji akenangsot lo pini ladak. Labangso Torborbil along CM akehai atum kipu abangke ladak ke longle khali piklang. Apotsi long, pini ladak ke ke-e karche akam si keklem verji pu rat aphan kechak do. Seta pini nelitum atheklong abangke ladak pu-ik akhei, bang akhei nangcherai abangke ekeng pak dongvong nang adim ta avelo monit kachinglum. Lapusonsi pini lang dapute Karbi Anglong konatlo kachedam athai dolang. Pini methang ladak ekeng pak nangluchok. E-ok chikom rom ason. Methang methang Karbi akhei konatlo chehe, itum amahang kachetheklong ladak ho. Ante lahelo ma ilitum Karbi Anglong District Council atum Karbi Anglong kecheraikom nangji ajakong lo ma. Pini haladak non het jong, hadak hithi along nelitum labangso alam arju chingki chethanlo hadak kedo aparok atum pen. Hatum pulo nangtum Karbi Anglong Karbi atum ko-anlo adhikar kedo, netum ta la-an thakthaklo, 100% lo. Komatlo jakong nangpi, council atumsi jakong nangpi pu. Ante don atum, labangso aron abangke ante komat atumlo jakong kipi ke, komatlo bang akhei aphan kibi ke. Ilitum Autonomous Council. Ilitum proud me. MP ta Karbi ke ante. MLA ladak Howraghat MLA ta ante Karbi ke ante. Phuloni along MAC ta ante Karbi ke ante. Council kachari ta Karbi ke ante. Itum arai che-ot un-elo ma. Pini netum ladak Karbi Anglong along a-Karbi atum methang aron ateng che-ot nangji ti pu netum kachesong along ke. Netum Karbi methang ahem thikom ta bar longle. Seta hala pini order netum aphan nangketokdun, nangtum klemri pu a-condition along nangtokdun, pini hala munchom akhei atum, pini Muslim Eid arni nangtum aphan dikdar detji, latum aphan disturb detji, pini nangtum apot lake keng pen kedam, nangtum aphan order nangpi un-e pusi netum aphan condition nangpidun. Ante hatum aphansi protect lo mati ante Karbi Anglong administrative atum. Lahelo Karbi Anglong solangdo arat atum, Karbi Anglong solangdo arat atum aphan kachiningri ning aklong pen abangke, vangon, chesong lonang, aron pen chesong lonang, aron pen chehang lonang. Council atum 1886 Assam Land and Revenue Regulation Act abang langon. Lapen Mikir Hills, jitu Land Regulation 1951-53, chelangnoi council atum. Ladak nanglitumsi labangso Assam Gazette, Assam Government Gazette si nanglitum pe-pass tanglo. Tapi pulo nangtum aron charkan arat. Aron chelang-iktha council atum. Nanglitum alongsi labangso aron aketap anta nanglitum alongsi do-etlo. Pi apotlo netum labangso aron abangsi nangchehang. Laso aron pen abangsi nelitum Karbi Anglong, Karbi akhei, netum keludet arat apot. Netum ke angsong nangchedan un thekthe lapen along kaprek a-Karbi Anglong avepo alam abangsi nelitum labangso longle phelang abangke bang akhei aphan pi nangne, aron ave along te pi, aron avelo putangte pi longle, lapen kepitang putangte me cancel nangjipo alam abangsi pini nelitum Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung. Pini netum la kali, la-anchot kali. Nelitum arnisi bak nelitum muluk pangrumsi nelitum labangso Uttar Borbil along area jitu VGR area an nelitum labangso procession keng pen ingsamjin pen nelitum labangso longri longjon kodak ma boundary nelitum teroi. Lake rat aphan pachinilo pen council atum aphanta chiningrilo, council aphanta chinilo, nelitum nanglitum aphan nangkether kali de, council atum aphan nangkether kali. Nelitum ta kachini nangji, nelitum ta aron do, a-right do, a-right nelitum aphan nangpitu, abatai batai jitu nanglitum la administrative atum aphan jakong kepi pen, nelitum aphan labang nangpakham kheveri. Athe nelitum ta labangso awareness ke nelitum ta kepiji aron do pusi, nanglitum aphan pini ladak Uttar Borbil along pen nelitum karjap pen, nanglitum aphan nangpachini lapen nangtum aphan nangchiningri abangke. Nelitum aphan ta nangpachiklem longon. Rat aphan nelitum aphan ta lamthe isi nangpachetongji aphan, lamthe isi ahokpet alam nelitum ta awareness kepiji aphan, nelitum aphan ta tovar nangtho nangji pu abangsi nelitum pini council, labangso council atum aphan, methang council atum aphan, EM, CM, MP, MLA atum aphan an, nelitum pini dak Uttar Borbil VGR alongle along arjap lun nelitum pini ladak a-spot along kevang, adim aklong pen kevangsi pini nelitum rat aphan kepachini abangke. Lahelo. Nelitum chelangsi, rat do-an chelangsi pini dak Uttar Borbil VGR alongle pu along nangkehumri. Nelitum dak local hisap lo, local pensi nangchetongdunlo. Sitame pini nelitum dak ningduklo je, kadokave Karbi Anglong arat ta chini nangji pu pen nelitum kematha pen ladak nelitum pini nanghumrilo. Ladak pini itum Karbi atum dolo putangte ilitum abang kevang siksak ason ta dodun, itum abang ajo phirlo tame itum helat. Helat mane ilitum det delo. Da Dokmoka arat puno Phuloni arat tame itum dak helat do, sitame dak lapu-an kevanglo putangte ekdom mane prekdaklo kevang te ekdom e-ok chekomrom ason ereng mithur prok ason non pusitame pini apuson pusitame e-ok thur prok an anjo. Ereng ke nangtheng nangtheng nangchokche sitame hala dak kedo arat atum sitame along ver itum dak kedo pu anta menmen achebor prong ti, lasi itum ta manghu hak asonlo, lasi dak ke safe avepinlo, ilitum jongsi council sor aphan ta kachiningri dunlo je ladak jongsi ilitum lapuson de alanglitum aphan dim me aklong chakbomlo putangte ilitum abangke virkokji lake. Neli pulo 100% pu unje dak ke Karbi Anglong ke virkokji, non longle phelang pen chenglok noi. Non hejong dan itum kechedanlo, hala da kosonlo ho, itum Karbi pen hala Bengali atum ahoi, kosonlo pu dak Narlongati along ta, itum Karbi alongle si dak Bengali Bihari atum si nangnam laplo hala dak. Ta chupudun e, tame non ke kosonlo, council sor ta chiningrilo je, lang charidun pen labdang longle apatta abang langdun charidun pamekai aphansi chiningrilo, dak local atum tame Karbi alongle lapen Karbi alongle pen an kacherai do, alanglitum aphan ta patta kosonsi kelonglak ma pu itum ta manghu thu haklo. Lasi SGB atum aphan tame nanglitum order pi pameka tha, ladak cherok tok pen palangdunji aphan kaprek kaprek pu Karbi pu ke edun avelo dak ke ho. Edun ta avelo, ning pung re tik, lam than de ning siksak re tik. Lapuson le kaike ma lapu itum chechak nangver emethang adim ta ereng emithur prok pade konat lake katpo kente. Chechak prong lang ma, mane nereng sonang lang ma ladak ho. Ereng sonang lang ma lason phunang lang ma dak. Nephan nangpathilo non dak eviction ji putangte. Ining kang re tik lason te. Lam keningje kaike ma ta ining pung thuretlo. Lapuson atok ano dang tali dak keme. Itum Karbi Anglong ilitum Dokmoka North pusitame atok atok ni lam ke la-an tali me be non atok piklo jo. Anta ali keme thulo ma chethan thu jokplot. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri, nanglitum aphan nangkether pu mathari, nangkachiningri. Je ladak komantu si eviction ji ma, lapen ladak therthe lapu pe jaji pute pado chechak prong pute lake chechak un-e, lake netum tame klem nangkokji, jongsi nangtum klem un-e pu tame nangchodai non, itum klempo, chebong chebongpo, chingchek chingchekpo. Ining pung ong masi keningje nangkoklo.